يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي. إلى قلوبكم. Jadi al-qulub syawahid. Kalau dia baca Allahu Akbar, rasa di sana. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Asa di sana. Sunyi. Kada terdengar orang batuk. Mic-nya pulang baudara. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Sunyi, asa di Makkah. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Asa di sana. Inya karena perasaan hatinya asa di sana. Itu julusus syariah, bukan julusul haqiqah kepada orang ahli suluk. Kalau kita orang awam, asa di sini-sini jua ai. Sama hadapi tahunya ai. Asa batatai umanya, umanya si balum. Kalau orang julusus syariah, ada bisi rasa. Asa di mana? Asa di Masjidil Haram. ومن دخله كان آمنا. Yang dibikinkan kepada rumah itu halalun mahdun. Nah, itu kada mau bercampur subhat. Karena apabila ada campuran subhat, manusia kada mau manuju. Buktinya Hijir Ismail kada dituntungakan. Kanapa? Karena kadada lagi nang bujur kawa diandak di situ. Yakanya ada tacampur nang subhat, urang kada mau lagi ka sana datangan. Satu. Nang kadua, urang nang di situ musti randah hati, jangan takabur. Karena itu Makkah disebut dalam Quran, للذي ببكة. Arti Bakkah itu satu tempat nang paling di bawah. Lamun hati urangnya tawadu nang sampurna, dan bangunannya itu tadi suci murni, maka urang banyak manuju ka situ. Bakkah. Sasudah Bakkah mubarakan. Sasudah babarkat wahudan ditujui urang. Lil alamin. Nang sabuting aja diambil niatnya aja tadi manajak pondasi tadi, jak tiang sah jaku maulah handak baibadat dan gasan urang banyak, bujur-bujur gasan urang banyak, jangan kena pina basunduk terus. Di dapur urang datang sunduki, di luar urang datang kena ditinjaki, au. Maka niatan sorang gasan napa ja tadi? Dan jangan bedangdut. Niatan handak lapar tadi rumah. Nah, ini babukti kan, ini babukti. Inya tu siapa baniat nang kaitu, ya ada kalihatan kena, munnya kada baniat nang itu ada jua kalihatan kena. Jadi kan kada usah lagi urang lain ta batakun, urang gin tahu ja sudah niatnya itu iya nang timbul kena tuh hasilnya. Fa'abat anit ta'amul fil haq macamnya. Amun sudah dipatri Allah Ta'ala pikirannya, pandangar dan panglihat, maka kada lagi kuasa tambus pikirannya kapada al-haq. Al-haq tu macam-macam, ujar urang nang zahir, nang bujur ja. Kan urang zahir tu madahkan nang bujur. Artinya matanya kada malihat lagi nang bujur. Talinga kada malihat nang bujur. Kan pabila urang malihat nang bujur kada. Mendarak urang. Baapa mangarja nang bujur umpat kada. Munnya malihat umpat kada. Amunnya kada malihat, iya nang basulisihan. Basulisihan. Nang jauh datang, nang parak bajauh. Basulisihan, nah itu tak kada malihat ngarannya. Sudah dipetri. وأولئك هم الغافلون. Nang itu nang pas kada tahu di napa-napa. Lupa. عما يراد بهم في الآخرة من العذاب. Kada ingat sorang cagarnya disiksa Tuhan di akhirat lamun katuju lawan dunia. Merupakan dunia lawan akhirat. فلا غفلة أعظم من الغفلة عن تدبر عواقب الأمور. Kadada lagi lupa nang paling top selain daripada lupa daripada akibat diri sorang cagar jadi balaman neraka jahanam. Urang nang maninggalakan suruhan Tuhan, jahanam akibatnya. Urang mangarja nang dilarang Tuhan, jahanam. Urang nang makan nang haram, jahanam. Minum nang haram, jahanam. Kada sumbahyang, jahanam. Kada puasa, jahanam. Wani lawan laki, jahanam. Wani lawan kuitan, jahanam. Kada mandidik anak bini, jahanam. Bari makani anak bini lawan nang haram, jahanam. Akibatnya ini kada tapikir lagi. Kenapa jadi kada tapikir? Ya ghafilun. Kenapa jadi ghafilun? Karena Tuhan sudah memetri tobaan tadi. Matbu sudah. Artinya sudah dicap. Jadi sabluman dicap, ayo lakasi, lakasi. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. حق أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Coba أنهم هم pulang. Ya lah. Artinya itu sabujurannya mereka itu nang paling rugi kena di akhirat. Banyak أنهم هم pulang dua kali. Napa kalau ilmu balaghah itu napa artinya? Nah, di waktu ini nih. Iya. Nah, itu. حيث صرفوا أعمارهم. Nah, nang jadi urang itu rugi, napa nah? Nah, ini tanda urang rugi. Jadi kita lamun ada tandanya lakas-lakas dibubuangi. Ini kadang sudah ada nang tanda nang bunyi disambar buaya, uma minta buangiakan lawan siapa aja. Tanda disambar buaya aja. Ini nah tanda disambar naraka nah. Napa tandanya? صرفوا أعمارهم فيما أفضى بهم إلى العذاب المخلد atau mukhlad. Mereka itu menggunakan umur yaitu maksiat. Padahal akibatnya mereka kekal dalam siksaan. Jadi umur jangan digunakan maksiat, jangan. Umur jangan diisii wani lawan laki. Umur jangan diisii wani lawan urang tuha. Umur jangan diisii kada tahu di anak buah. Umur jangan diisii usaha-usaha nang haram. Akibatnya siksaannya mukhlad atau mukhallad. Akah. Lalu urang nang marasa umurnya banyak nang tasalah kali gawi. Lah, misalnya umur aku ni bilang separuh umur labih sudah mangarja nang haram ja. Aku wani lawan laki labih separuh umur. Wani lawan kuitan mintu jua, kada tahu di anak buah mintu jua, nuntut ilmu kada, sumbayang kada, apa kada, tang ada ja sadar, lalu stop bataubat, sumbahyang nang beberapa tahun nang kada sumbahyang tadi qada, puasanya diqada, nang taambili duit urang, duit urang, duit urang, harta urang, harta urang dibulikakan. Nang lawan kuitan minta ampun, lawan laki minta ampun, lawan bini minta ridha, minta maaf, nang kada tahu tegaduhi neh, lawan anak minta maaf, nang aku niatnya kada tegaduhi ikam nak ai nah. Mau baakur, mau bataubat, napa ni nah ayatnya. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Lamun kita sudah talanjur-lanjur. Nah, ini sabab talanjur. Tuhan madahakan sabab-sabab urang talanjur. Sabab urang nang marajakan dosa apa? Lantaran lingkungan. Ini Tuhan madahakan. Jadi supaya selamat, pindahlah cari lingkungan nang bagus. ثم إن ربك للذين هاجروا. Kemudian Tuhan membantu orang-orang yang hijrah ila Madinah. للذين artinya إن ربك للذي. إن ربك ناصر للذين. Orang nang berhijrah, nasir, Allah Ta'ala nang turun tangan membantunya. Ilal Madinah, ay nasiruhum, ya kah? Nah, ini gantungan bagi si Lil tadi. Ya kalo, tadinya nang istaqarra lawan kainun ja lah. Nah, itu nang simpanan nih tak. Nah. Kanapa jadi bahijrah? Karena selama balum bahijrah, di sinilah aku terpengaruh. Min ba'di ma futinu. Karena mereka itu disiksa urang. Ini kisah sahabat bahari, disiksa di Makkah lalu pindah. Minta, ya kan? Nya ada jua urang pindah tuh kada tersiksa, kada, nyaman aja sudah. Kanapa pulang jadi pindah? Mencari nang tanyaman lagi. Baharaan. Ya kah? Itu kada disiksa, kada, ada jua nih tuh. Ada nang bahari ini disiksa bakasnya lalu pindah. Ada ini kada, ada jua nang kada, cuma handak nih tuh ya. Walhasil, lamun ada nang tuha, itu nang tukang atur. Nah, apa nang anum nih? Sami'na wa ata'na aja. Ay udzibu. Nazalat hadhil ayah fi Ayyas ibni Rabi'ata akhi Abi Jahlin. Ini kisahnya Ayyas, anak Rabi'ah, pas badangsanak wan Jahal. Tapi dangsanak bukan dangsanak saibu sabapa, minar radha'ah. Ini dangsanak sesusu, sapentel. Au min ummihi, nah ini ada kaul lain sak. Ada mengatakan dangsanak saibu. Wa fi Abi Jandalin, kemana atapnya wa fi nih? Fi Ayyas kah tadi? Ayyas jua kalo. Rasanya di Bukhari Ayyas dah. Ke situ katupnya. Nah, kepada fi itu ialah wa audu khafidin ala, napa? Wa audu khafidin ada atfin ala, napa tah? Wa audu khafidin lada atfin ala dhamir khafdin laziman qad ju'ila. Nah, ianya biasa mintu lah. Ba ada huruf ataf tah. Munnya ada huruf jar, cari nang huruf jar samaannya di sana, ka situ menyang. Wa fi Abi Jandalin ibni Sahlin wal Walid ibni Walid wa Salamata ibni Hisam wa Abdullah bin Asad Ats-Tsaqafi. Berapa ikung urang kata? Ayyas, Bijandal, Walid, Salamah, Abdullah. Lima lah. Nang lima nini fatanahumul musyrikun. Manyiksa akan nang balima nini urang-urang musyrik. Jadi imbahnya disiksa lalu inya pin. Nah, itu. Wa adzabu musyrikun nih. Hum akan nang balima. Lalu fa'atau, maka membarilah nang balima nih. Hum akan urang musyrik. Nang menyiksa tadi dibarinya. Nah, apa nang dibariakan? Ba'da ma aradu. Sabahagian nang dikahandaki si nang tukang siksa. Ini nang jadi menyiksa ada napa? Ada kullu sifatin maujudatin qaimatin ala nafsin fahuwa hantuun. Nah, ini nah. Nang jadi menyiksa urang nih ada untingan, munnya diunjuk nih tu kada lagi ya. Nah, itu. Liyaslamu, nang jadi membari nih supaya selamat min syarrihim, daripada siksaan tadi. Ya kah? Artinya ini mun kada dibari bahsis ini pendek nganet. Ya lah, dibelok-belokakannya. Nah, ayo ya sudah. Padahal batulis saja di muka atas itu ihdarul bahsis. Ya, mun kada anu kan dibebelokakannya, ayo aja sudah. Liyaslamu min syarrihim tadi. Salah aja pang nih tuh, tapi diampuni. Nah, ya kah? Nah, itu. Nah, tuh, apala innahum ba'da dzalika hajaru wa jahadu. Nah, bapindah, urang bapindah nitu nang ngalih kada jane. Pertama menyiapakan pulang gasan pertama napa yo, nukar tanahnya, duit kalo jane. Imbah itu surat menyuratnya, pulus kalo. Upah memberasihinya, itu hitung aja tak. Ya lah, itu pulang itunya, itunya, itu. Ya kalo nini, amun kada wa jahadu kawa lah. Amun kada melawan nih lawan nang sayang tadi. Nya ada tak hitungan. Munnya masih hitung, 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 iya tak. Jadi artinya wa jahadu, hajaru sudah, tapi jahadu awas nih. Jadi jahadu. Qara'a Ibnu Amir, fatanu, mau ada pang lah membaca fatanu kada putinu tah. Mim ba'di ma fatanu, ada qiraat tah. Maknanya bil bina lil fa'il, ai adzabul mu'minina. Ada ja sakalinya pulang minta. Menyakiti kawal jua jadi. Tapi mbah menyakiti kawal lalu betul. Nah, ini. Ka Amir Ibn al-Hadrami. Ini Amir ini asalnya itu akroha maulahu. Inya memaksa lawan abid nang dimerdekakannya, ya kah maulata? Ya kah? Siapa ngaran abidnya nang dipaksanya? Jabran. Ngaran dah. Jabran ngaran. Di kampung kita belum ada terdengar Jabran lah. Hah? Nang ada napa yo? Kasran. Kasran ada. Kalau Jabran belum ada lah. Jabra pang. Hah? Ada kalau nang orang Sungrap tu napa aja? Jabra, ada bra napa? Ada lain lah. Itu. Ar-Rumiyah. Nah, itu orang Rumawi ini nih. Hatta irtadda, sampai si Jabran ini murtad. Nang memaksa tadi Amir. Lalu Amirnya nang sadar. Ah, aku menyuruh orang murtad. Lalu bertobat. Nah, diampuni Tuhan jua. Nah. Jadi lamun masih ada kesempatan untuk bertobat, lakasi aja sudah. Kalau pina ditutup Tuhan kan kada ada lagi lorongnya. Nang wani lawan laki, wani lawan kuitan, kada mau dulik anak buah. Nah, itu aja ta. Nang tuhuk haram, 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 haram dimakan, diminum, berusaha nang haram. Lakasi sebelum ditutup Tuhan. Inya munnya ditutup kena nang ya, madai tajua sudah usaha nang haram. Unda wahini jangan jadi maling jar. Unda wahini jadi perampok mau jua. Nah, itu sudah tertutup nang eta. Tatutup sudah. Unda membunuh orang gini, ini mau jua jar. Nah, itu sudah ditutup tuh. Karas banar. Karas. Nya hati ini munnya karas, karas beneran dalam Quran Allah. Fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah. Ya banar batu, malahan karas lagi pada batu. Mun batu tu nah diandak di bawah titikan banyu tu mau aja napa? Belobak. Amun hati nini nang ah, dikinumi banyu tuan guru ta sudah, apalagi banyu tawar aja, banyu tuan guru, paham ya lah. Ludah sidin. Ya ta kada mau lamah jua. Kalau batu mau lamah. Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin. Nah ini, amun Quran diturunakan ke jabal, jabal itu napa? Batu. Lara'aitahu khashi'an mutasaddi'a. Pecah, tapi lamun batu. Tapi lamun hati dibacakan Quran, ya ta kada menangis-nangis. Nah, itu karas pada napa? Tsumma aslama, beislam ada dua. Amirnya beislam, Jabrannya tadi Islam jua. Wa hassana islamahuma. Wa hasuna ka barangnya, hasuna aja bagus nih. Minjam, minta, minta halal pulang. Wa hasuna islamuhuma. Artinya napa? Bagus Islam kaduanya. Wa hajaru. Nah, jadi umpat jua ke Madinah. Tsumma jahadu. Nah, ini mujahadah jua fisabilillah. Wa sabaru. Nah, ini munnya kada sabar kada kawa. Ayu ja, munnya kada sabar, iya, salah. Maklum urang bahijrah nang eh, pahumaannya tatinggal, nya kawa pang bawa pahumaan. Urang rumah pang nang sudah lawas diulah tah, ngalih kalu nang ninggalakan tu nang. Mun kada sabar ngalih kalu. Ya kalo ngalih tu nang eta, ngalih. Wah, sudah merasa aja tah. Nah. Wa sabaru ala ta'at. Kan rumah tadi tertinggal jarnya. Tanah pahumaan tinggal. Anu gawian pulang menggiring Nabi, Nabi ini memimpin bapa nang baibadat aja jadi urang patuh bacari. Dipimpin baibadat aja, kan berat kalau matinya wa sabaru. Ujar wa sabaru jahadu wa sabaru. Inya hajaru pang dulu. Hajaru dulu. Mbah hajaru hanya jahadu. Ni hajarunya balum. Mapa handak jahadu? Jahadunya balum. Mapa sabaru? Ala ta'at wal marazi. Baibadatnya ngalih, marazi kan banyak pulang kena musibah. Ya kalo? Itu ini, itu ini, ya kah? Nah, itu. Amunnya kada mantap banar. Nya lamun kita talah takumpul-kumpul urang nang katuju nginum kupi, biar asalnya kada katuju di kupi, jadi napa? Hobi kupi jua. Kaitu jua kita nang asal pangoler baibadat, amunnya takawal urang nang rajin, insya Allah. Tapi nang rajin baibadat ini takawal kena lawan nang kena pangoler, bisa ya sako. Apa nang ada dalam kasidah bahari, ma yuslihul jarba'a qurbu salimatin, walakinnas salimata tajrubu. Kalau kada hisap mintu sako bacaannya, kalau kurang lebih talah. Kambing tenangnya silakarangan. Supaya nang silakarangan ini mau jua sehat, bakawal nang kada basilakarangan maulah baik. Malahan nang sehat ini jadi napa? Kan silakarangan bahasa urang sini tahu bahasa. Nah, kurang lebih lah, lain ta. Ma yuslihul jarba'a qurbu salimatin, walakinnas salimata. Nah, itu. Walakinnas salimata. Jadi kalau takawal urang nang hatinya larut, sedikit demi sedikit kita umpat jua larut. Wasabaru ala ta'at. Nah, tapi jangan kena maanggap urang nang larut, jangan. Nang jadi kita larut takawal kenapa yo? Napa sababnya siang tadi ada tak? Sorong jua kada kuat. Amunnya kuat mau larut lah. Nah, jadi nang salah siapa? Sorong kenapa garang jadi kada kuat? Nah, jadi urang tak anu, jangan diapa-apai. Sorong ya kala. Munnya kuat apa kala? Mbah nang sehat, kambing nang sehat ini jadi tahan aja nya. Ya kah? Satapih lawan nang basilakarangan kada apa-apa. Sampai nang silakarangan batakun macam apa nyawa ini artinya. Unda gisang sudah nyawa ini ya tak kada mau jua napa silakarangan, ujar nang si silakarangan nih. Sakalinya ada bisi jarnya. Ada bisi napa nih? Ada bisi dinding nang gaib. Dinding gaib artinya dinding nang kada kelihatan. Ini nang anunya nang menahan. Nah. Ada penghalat jadi. Kenapa penghalatnya? Amunnya kada bisi nitu, nah iya talang eta. Pas garaguman. Wal marazi masaib. Inna rabbaka min ba'diha. Sasudah inya hijrah, sudah inya mujahadah, sudah inya sabar. Nah, pahabisannya barkat sabar napa jar urang bahari nih? Nah, nanto, tapi basabarnya nini nang kalinya nang tentu sebulan pang bisa aja 100 tahun paribasanya nang bilang ya Allah, tapi kucapnya kena. Nah, mbah model kaya urang nang batanam monggo tah. Monggo, lain monggo bahasa Jawa lah. Mangga. Uma manabuk, jarnya dulu berapa ukurannya. Ya Allah, mencariakan napa pulang jar. Napa nih itu nang napa nih itu? Pupuk kandang ya lah. Ya, tai sapi kah ya kita. Bisa itu aja sudah. Kan itu nih lingut-lingut tak. Nih gitu. Jadi kasihan aja pang. Si anu nih. Si mangga nih. Mana sudah terpisah keluarga aja mangga nih. Kan asalnya ya kalau lah asalnya di Pasuruan tuh jadi teh. Ya kalau lah lalu dicangkok urang kan dibawa urang kan terpisah jauh tak. Nah, itu pulang ditabukakan urang luang. Tuh kalau itu pulang ditanam urang, maka akar nih pahatian ditanam itu diambil pulang pulang tai sapi nah, jua. Banu disimbur urang, ai jua tapi kucapnya buah nang ngarannya gin tuh nang meningkah, napa ngarannya? Mana lagi? Hanya pabila urang tamakan sabigi mana lagi jar. Nah, bila tajumput sabigi pang. Mikirakan pulang nyumput sabigi. Nah, sabigi. Nah, itu. Itu kisah filsafat mangga mana lagi. Asalnya bah itu nang rajin ikam nang bamotoran tah. Napa nak besi napa ngarannya, Bib? Per. Hambanya sudah kada terpakai lagi per. Bujur aja ngarannya tuh per. Dibuang urang. Ada nang mengerti. Ambilnya halal kah? Halal. Jangan ampun tentang tak tujuh lagi nang patah itu. Ini ya. Duit jangan paham. Ini nang alim urang ini alim. Ini nang batagar ini nang duit dinya. Nang itu tadi sorang keluar duit. Ini cagar jadi duit nang batagar nih, keuntungan nang batagar nih ada. Tanamnya ya nang. Kasian aja Abah Sti ternyata. Sudah tuhuk dipakai urang nyut nyet nyut tahantup itu ini patah. Iya jua timbai urang, diam aja, sabar aja nenek. Dibanam urang rana aja, bisa kah mendangar Abah Sti pina halulung. Dibanam, bali banam urang nang angkat urang culup. Banam pulang, angkat pulang, catok, culup, banam, angkat. Napa pulang tuh? Nih, apa ini? Kikir, ya kah? Catok. Ya kalo, culup, banam berapa? Banyak sudah bakilat nitu nang larapan bulu, cobaan, paraki, pak bagantung, anaun-naun sabaraha, lalu ada aja nang nakunakan artinya berapa nih nih. Am lalu pas kalau duit tuh deh. Mun lagi nang kaitu tadi ya aja. Mamadin mun lagi nang seorang sekolah macam-macam tadi ya aja. Manya sudah nang alim guru bakaramat pada-padanya. Nah, minta ngambil barokat. Nah, minta. Jadi mesti sabar dulu. Sabar dulu. Jadi biar aja dulu. Iya nang jar Tuhan ta sabbaqtuka litakuna dahaban. Nyawa ni unda tampa, masa ini unda tampa lawan musibah. Tapi akhirnya nyawa jadi, nah, jadi emas murniati. Apa? Bini-bini kalau murniati tah. Nah, takuya am sudah. Katahuannya maka masuk rakaman. Jadi ayu ja dulu nang inya sudah masanya nang kaini. Parut sakit berapa bulan biar nang ai. Sambati urang sudah jua. Makani urang racun empat kali, alhamdulillah salamat. Handak dibunuh urang, salamat jua. Ham, padahakan urang sasat nyasatakan, iih sudah jua. Tatak urang pulang parut, iih jua. Itu ini macam-macam, iih jua. Banyak sudah nang mulai mengkilat. Si napa tadi? Si Per itu tadi. Lalu pada-padanya. Kada wani marakakan, marakakan kamarinya. Kalau unda napa? Bahaya. Nah, itu. Ya kan? Nah, lalu ada harganya ujar kadanakan nang ahli besita bapamur. Ujar. Tapi bakasnya nang kaya apa dulu? Ya Allah. Nah, jadi sabarlah ala taat wal marazi. Sabar. Nah, inna rabbaka min ba'diha ay min ba'di amali salasa la ghafurun. Amal nang tiga napa tadi? Hajaru, jahadu, sabaru. Limbah itu pada nang nyamannya mun sudah ghafur nini, amun Tuhan maampuni. Nah, apalagi nang istilah dosa tadi utang. Amun sudah utang dibariakan urang barataan, napa lagi kam? Adalah bapikir bausaha untuk bayar utang adalah. Mbah napa usaha nang itu hasilnya gasan apa lagi? Pada gasan itu, gasan ini, gasan macam-macam ya. Hanya kadang bayar utang lagi. Ghafur sudah. Jalannya cuma tiga macam tadi. Hajaru, jahadu, sabaru. Nang nyaman banar tiga macam ini ada bisi guru. Sidin mauruk. Banyak pabila ada bisi guru nang turut sidin aja, nya sidin mauruk mesti nang talun ini. Hajaru, jahadu, sabaru. Pahabisannya ghafurun rahim Tuhan. Nah, napa ada pada masa panen? Masa panen napa habar? Ranggaman nang patah. Urangnya kanyang parut. La ghafurun lima fa'alu min qablu rahimun. Lalu nah, pabila ghafur lawan rahim, nah. Ini nih nang sudah nang nyamannya aja lagi nah. Artinya nang sudah yusrannya aja, nang tadi usra usra usranya itu banyak. Gitu. Nah, fayun'imu, maka Tuhan memberikan kanikmatan, kanyamanan. Ngarannya gin kanyamanan. Ikam tarajin baca sidin tu jar. Sidin tu misap si gagu ja pina kanyamanan. Kanyaman sudah fayun'im. Fayun'imu alaihim. Kanapa garang jadi ini sabab ada nih sabab lah. Naninya mujazatan ala ma sona'u. Karena sabagai ya gantian lah atau kita napa balasan atas mereka itu talu macam tadi gawi. Jahadu fud apa sabaru. Nah, lalu yun'im mujazatan ala ma sana'u min ba'du tadi. Hadhil ayah in kanat nazilatan fi man adhara kufra fa murad annaha lahu idza hajara wa jahada wa sabara ka hali man la yukrahu. Fala isma alaihi fi dzalik. Nah, wa in kanat waridatan fi man irtadda fal murad anna taubah wal qiyam bima yajibu yuhassilani lahu liman tadi al ghufrana war rahmata. Jadi taubat dulu jadi itu loh. Taubat dulu, hanyar mengerjakan segala kewajiban. Jadi di hati tu berniat banar dulu kada handak lagi mengerjakan nang apa matan kejahatan. Hanyar ya begamat nang wajib-wajib. Amun nang wajib digawi, nang sunat digawi, nang haram mintu jua. Apalagi orang nang baibadat wajib sunat ini, makanannya nang haram nitu sama lawan ayam malukupi intalu tambuk. Napa nang pahabisannya, mauyui awak aja. Orang salah baibadat taring rajinan, makanannya haram sama lawan ayam malukupi intalu tambuk. Napa pahabisannya? Kada bah. Nah, iya nih, Cak. Jadi kita nang penting umpan dulu. Umpan nih dulu. Napa nang dimakan nih, napa? Bapilih makanan tu bapilih. Anu, wa yuzilani al-itaba. Nah, taubat lawan mengerja kewajiban tadi selain daripada dapat keampunan, artinya anu dibebasakan Tuhan, artinya kada bisi utang lagi tu aja. Bukan mun kita kada berutang lagi lalu bacari gasan apa lagi? Gasan kita aja lamun nang tadi gasan apa? Nang menagih nini pang. Ini nang menagih nini. Munnya sudah dibari taubat kan lalu gasan seorang aja, lalu kelihatan kada jane. Ujar orang wahini tak timbul titik. Wah, titik apanya? Titik terangnya jar. Sebab itu penghasilan sudah ada, ada nang tadi ambil orang terus. Nya baluman tobat. Wa yuzilani atau kepada yuhasilan tadi. Mahilangakanlah taubat lawan mengerja wajib tadi al-itab akan cercaan. Nah, tawan apa? Celaan-celaannya nih. Jadi, iya kah? Jadi napa mun hilang celaan timbul puji. Nah, jadi timbul kata-kata aulia nih. Alsinatul khalqi aqlamul haq. Lidahnya manusia ini seakan-akan polpennya Allah. Urang sana muji, situ muji, situ muji. Itu sama lawan Tuhan menulis, artinya urang tu bagus, urang tu bagus dengan perantara lidahnya. Tapi kalau baluman bataubat, situ kemari urang ingga menyambati. Itu aqlamul haq jua. Aqlamul haq jua itu. Nya baluman batobat lagi. Sudah tahu aja sumbayang aku ni berapa nang pina belang napa? Belang sapian. Ya, hanya banu sumbayang banu kada. Nah, diingat-ingatakan ya nang limbahan itu dikodok-kodok eh. Atau bajakat kah? Aku berapa tahun jan jakat bilang bahapa jakatnya. Kada kakaruan dihitung-hitung ya tahun dibuliki. Diingatakan tuh. Munnya mau batobat itu ya nang ngalih banar ini nang taambil gitu urang ini ikam saling ngalihan. Nya kan kalau hak lawan Tuhan jar sutil ja. Kalau hak lawan makhluk nini nang barat. Malum lah kita apalagi nang banyak gaul asalnya, asalnya situ kemari bagaul. Banyak ya kalau dosa tah. Handak batobatnya tapaksa buliki lagi sekali. Nang lagi sekali ini kada cara bahari lagi nih handak bahalal-halalan aja nih buliki. Kan bahari kisahnya ka situ kemari bilang kawal bilang handak bener bisi. Nang didustai berapa, nang diambil duitnya berapa. Paksa dibulikakan itu semenyaan itu. Ngaran dingin taubat kalinya taubat tu menangis saja palang astagfirullah kada. Syarat taubat ada kalau lamun lawan Tuhan tiga, dosa lawan Tuhan tu kan tiga. Pertama cita kada handak lagi mengodon apa-apa. Nang ketinggalan itu lawan Tuhan kalau lawan makhluk nang tiga tadi dulu, mbah itu bulikakan pulang lawan inya. Ya kada taambil gitunya minta halal pulang. Itu kan bertambah kalau tah. Kita merasa aja nang bakas taambil napa intalu ayam urang kah bahari tah atau ayamnya kah masakali kan merasa aja bah, merasa banar nang taambil gitu urang tu merasa banar. Mun kada merasa ngarannya mati. Urang mati tu merasa lah. Pukul jakannya merasa, mun urang hatinya hidup nang dipadahakan nang kaya ini nah nangis. Nya masih hidup hatinya nangis. Kalau ada taambil-ambil gitu urang bakasnya minto atau masih tasusumpahi urang kah bakasnya muntung ya aja tak. Nah, minta ampun, lawan urangnya nitu minta maaf, minta halal. Nah, summa qala yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah.